Non bang meeting along si dolo. Puranang barmen pini sokor biduan. Ining isi pen di chirun lonang. Ili ilong aso akhei methang hijan chinghon lonang. Charvo vera chinghon lonang ning isi pen donang. Charvo vera chinghon lonang ning isi pen donang. Ili ilong aso akhei. Bisa lo? Kalima kalang di. Mane ilitum kedang ke chinghon ning ke kenangsot lo ke di. Athema anuttin ta chini holo. Kejok ahut ta kisi arjan si jok nangji pusi pulo. Chetheklonglo ili, methang edet longri, adui ahoi nangchekombom, longri aseng nangchekomrom, chetheklonglo ili, methang edet longri, chetheklonglo ili, methang edet longri, adui ahoi nangchekombom, longri aseng nangchekomrom, chetheklonglo ili, methang edet longri. Lasi jadi hurtha non so Karbi do-an, ining isi pen le chesong lonang. Lasi jadi hurtha non so Karbi do-an, ining isi pen le chingrum lonang. Thura nangbar non pini so Karbi do-an, ining isi pen le chingrum lonang. Thura nangbar non pini so Karbi do-an, ining isi pen le chingrum lonang. Kalima lang di. Masa pon ingma. Masa pon ingma. Chojor cholang akrong, boreng varsai keklem, methang longri Karbi Anglong, kengsang akhei aso si non, nangchoklem bom lonon, nangcherai bom lonon. Chojor cholang akrong, boreng varsai keklem, methang longri Karbi Anglong, kengsang akhei aso si non, nangchoklem bom lonon, nangcherai bom lonon. Lasi jadi hurtha non so Karbi do-an, ining isi pen le chesong lonang. Lasi jadi hurtha non so Karbi do-an, ining isi pen le chingrum lonang. Thura nangbar non pini so Karbi do-an, ining isi pen le chingrum lonang. Thura nangbar non pini so Karbi do-an, ining isi pen le chingrum lonang. Ili inglong aso akhei methang hijan chinghon lonang, charvo vera chinghon lonang, ning isi pen donang. Ili inglong aso akhei methang hijan chinghon lonang, charvo vera chinghon lonang, ning isi pen donang. Charvo vera chinghon lonang, ning isi pen donang. Ili inglong aso akhei. Lapen bohet jong ta ili lun ponelo, lak bangke kachesong alun ke kali, non ilitum sir, alangli sir Bikram Hanse, alangli ta non dolo, neli thengno si, alangli neliphan nangkacherapdun, lapu-an alangli nangchinghondun pen neliphan nangpalun alun, mohet ta ilitum arjulonglo ke di. Lasi non pen jongsi APHLC a-party mate president lo, neli thek avedetlo seta latum non hai hepin ningke la nangkachinghon pulote mo ke la-an sosilo nangkachinghon thuji. Kalima kalang di. Lapen kadokave ta chini hurlo, puthot neli ahin pen sitame pachini long ke di. Pachini pon thudetpo. Komatne atum abangke kemanghu ta dothukok tahai, mo 26 tarik 26 mate 26 tarik arni abang kejok nangji kisi arjan pusi pu. Neli ta la rong ajo ta dohok dohok atum aphan thanbomlo he, la sarpi muchot chot atum aphan kemanghu do-olang, lasi lason sonsi jok nangji pusi thanbomlo. Lasi kadokave ta chinihurlo ke dei. Labangke alangli ning kangsam isi nangpidunlo, mate neliphan sponsor lo, labangke kachesong ta kali, ta kali, muthote alangli ning kangsam pensi neliphan nangpalun noi pusi neli lunlo. Lahei henlo. Tum lun sitame arjupon nang, lapen tum saki ata chudeng dun pen jondun nang. Lasi alangliphan. Video lo, video, video. Chalo, video. Video. Hello, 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 hello. Hello, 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 hello. Hello, check. Rongbe Rongphar ta ne theklongver nang raje, pangbar athai ave madu pen palame. Abi upon lang mepik, Punjabi lo, non do. Lah, lah, lah. Pini meeting ke pan se ke joto.